الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай гӀиллакхаш доьцуш жайна доьшуш дара вай Ибн Ӏакъило яздина долу, وتستحب الإجابة إلى وليمة العرس боху цо. Суннат ду тойне кхайкхича цига вахар. Тойне кхайкхича вахар, иза суннат ду аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха иза ваджиб ду аьлла. Хьо кхайкхинче вахар ваджиб ду аьлла. Нах даже цхьаболу Ӏелимнаха-м ижмаӀ ю аьлла и ваджиб хиларгахь. Делахь ижмаӀ хиларгахь мелла хьажа везаш хӀума ду, амма ваджиб хиларна тӀехь иза Ӏелимнехан дош иштта долуш ду. Ваджиб ду аьллачара далийна далил, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها». Шух цхьаъ тойне кхайкхича цига гӀойла. Иштта кхечу риваятехь деана: «إذا دعا أحدكم أخاه فليجب». ТӀаккха: «إذا دعا أحدكم» или «أحدكم أخاه فليجب». ТӀаккха шух нагахь санна кхайкхахь шу бусулба ваша тойне, жоп лойла боху шен бусулба вешина цо. Той хуьлийла иза, я и доцург муьлхха кхайкхар хуьлийла иза. ТӀаккха иштта Пайхамара аьлла: уггар вон яа хӀума, иза тойнехь йолу яа хӀума ю. И хӀун яа хӀума ю? Цига ван гӀертарг цу тойнах юха а тухуш, цига ван ца лууш верг цига кхайкха а кхойкхуш. То есть миска нах Ӏадда а буьйш, бехаш нах кхайкхар ду-кх иза. Тойне кхайкхича ца ваханарг, иза АллахӀна а, элчанна а Ӏеса хилла аьлла. ТӀаккха Ӏеса хилар иза ваджиб долчу хӀумангахь бен ма ца хуьлу аьлла, Ӏелимнаха иза ваджиб ду аьлла, цундела тойне кхайкхича вахар иза ваджиб ду аьлла цара. Ткъа зуда ялийначу цигахь долу той доцуш, вуьшта, масалан, цхьа гуламе кхайкхича, масалан, Ӏакъикъат дар хуьлийла иза, я цхьа ваза дукха хан яьлла стаг, масалан, цӀа веана, цхьана дӀаваханчера цӀа веана, цигахь, масалан, шайн цхьа яа хӀуманна хьан гулам хуьлийла иза, я муьлхха а кхечу гуламашка вахар хьукм хӀун ду? Иштта зуда ялийначе санна вахар ваджиб ду иза я дац аьлча, цигахь Ӏелимнех шиъ дош ду. Цхьа дош иза суннат ду аьлла ду, кхайкхинче вахар. Важа дош, иштта эцу цхьа тойне долчу кхайкхаре вахар иза, то есть зуда ялийна доцуш долу кхидолу тойнаш дуй, цига вахар иза цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла. Цундела шен ницкъ кхачахь бусулба стаг гӀур ву цига. ТӀаккха иштта хьал ду. Цу кхайкхинче вахара шен ларбан безаш бехкамаш бу цигахь. Ларбан безаш бехкамаш бу цига. Уьш ша хӀинца хьадуьйцур ду вайна Ибн Ӏакъило. Цига вахча стага хӀун лардан деза, тӀаккха муьлха бехкамашца хила ваха веза хьо цига. Иза хьадуьйцур ду цо. «وليس عليه», боху цо. Иштта и стагана тӀехь дац, «أن يستجيب إلى وليمة الختان». Бер суннат дича, масалан, яа хӀуманна адам чукхойкхучу хенахь цигахь хӀоттийна долу той, пир, цига и вахар, то есть тӀехь дац цунна иза боху. «فإنها محدثة», иза керла юкъадаьккхина хӀума ду боху Ибн Ӏакъило. ТӀаккха сахьабаша цара лелийна хӀума дац иза боху. Ткъа Ибн Таймияс боху: «وأما دعوة الختان فلم تكن الصحابة تفعلها». Сахьабаша бер суннат дича, цара той хӀоттой хӀума лелош ца хилла цара. Делахь боху цо: «وهي مباحة», делахь мегаш-м ду иза дан. «ثم من العلماء من أصحاب أحمد وغيره من كرهها». Делахь цхьаболу Ӏелимнах, имам Ахьмад мазхабехь а, кхечу мазхабашкахь цара макрухӀ лаьрра иза. И макрухӀ лаьррачарах ву жайна яздина волу Ибн Ӏакъил Хьанбали. «ومنهم من رخص فيها», цхьаболчара иза мага а дина, цига вахар. Цига вахар, иштта той хӀоттар, «بل يستحبها», цхьаболчара мелхо иза суннат ду аьлла. «وإذا حضر وليمة العرس لم يكن عليه الأكل». ХӀинца, масалан, стаг кхайкхинчу вахча, зуда ялийначе кхайкхина долчу тойне вахча, цигахь обязательно яа хӀума яа езий цо аьлча. Ибн Ӏакъилас боху, яар ваджиб дац цунна, тӀедоьжна дац цунна. ТӀедоьжнарг хӀун ду цунна, цига вахар ду. «بل إن أكل وإلا دعا وانصرف». Нагахь санна стаг цига вахча шена юур ю цо, цул тӀаьхьа дуӀа а дина, Цигахь и дуӀа дина, зуда ялийначу, мила зуда ялийначун, цунна дуӀа дина, юхавирзина дӀагӀур ву иза боху. Делахь цхьаболу Ӏелимнаха хӀун аьлла? Цига вахча хӀума яар ваджиб ду аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. ТӀаккха хӀунда цара хьадис тӀетевжина боху цара: «وإن كان مفطرا فليطعم». Нагахь санна иза марха доцуш валахьа, «فليطعم». Яа хӀума йойла цо, чам боккхийла цо боху. ТӀаккха цхьаболчара и суннат ду аьлла, цу тӀе даьхьна, цхьаболчара иза ваджиб ду аьлла. Цундела марха дацахь, хӀума кхаллар ша кхайкхинчу вахча, цига тойне ваха кхаллар дика ду. ХӀунда аьлча, кхоччуш, эцу хьо кхайкхина волче жоп далар ду ахь цигахь хуьлуш, иштта бухахь волчу эцу хӀусамдена самукъадалар ду цигахь. وإنما تستحب الإجابة إليها إذا لم يكن فيها لعب ولا منكر ولا لهو. Маца ду и суннат? Хьо цига вахча, тойне кхайкхича хьо вахар. Нагахь санна цигахь дацахь ловзар, тӀаккха цхьа эрна хӀума. Цигахь дацахь Дала ца магийна долуш долу хӀума. Цигахь дацахь, масалан, эрна долуш долу хӀума. ТӀаккха ду иза. فإن كان فيها, и хӀуманаш цига далахь, محرم, тӀаккха хьарам ду. حرمت الإجابة, тӀаккха жоп дала кхайкхинчу цига хьарам ду. وإن كان فيها مكروه, цигахь цхьа нежелательный хӀума ду-кх, хьарам хӀума дац цигахь, макрух ду-кх, нежелательный хӀума ду-кх цигахь лелаш. كرهت الإجابة, тӀаккха нежелательный хир ду цига вахар. Хьарам далахь хьарам ду, нежелательный далахь нежелательный ду, тӀаккха иштта хьал ду боху. Цундела цигахь хьарам хӀума хила дезаш дац хьо воьдучу меттехь. Хьарам хӀума далахь, масалан, къаркъа мелларш ду, зударий, бошнах цхьаьний дӀаэр ду, синкъерамаш, ловзарш, музыкаш ю, тӀаккха ловзарш ду, и хӀуманаш ду. Иштта далахь мегар дац цига ваха. Ша ослунгахь ваджиб далахь, цхьаболу Ӏелимнаха суннат далахь, иштта и хӀума цига лелаш далахь мегар дац боху Ӏелимнаха. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, Дала аьллан дела. ГӀо ма де вовшах къадарна тӀехь, мостагӀа лелорна тӀехь. Но амма цхьа меттиг ю, иштта и хӀума цига лелаш далахь ваха мегар ду, маца, нагахь санна хьо дӀа а вахана, ахь хӀара хӀума дӀадаккхар, хийцар мегар дац аьлчи, и хӀума цара хуьйцур далахь, дӀадоккхур далахь, и мункар дӀадер далахь, эцу меттехь мегар ду. А вуьшта, масалан, къаркъан кедаший, хьарам хӀуманашший, ловзарший, пал болуш а ваха мегар дац. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يقعدن على مائدة يدار عليها الخمر». АллахӀца, къематдийнца ийман диллина волу стаг ма хоийла стоьла тӀе къаркъа шена тӀехь лелаш долу. ТӀаккха иштта имам АвзаӀис аьлла: «لا تدخل بيتا فيه طبل ولا معزاف». Хьо ма гӀойла хӀусаме. Цу чохь, масалан, я вот хуьлийла иза, тӀаккха я музыкальный инструмент йолу. Цу чу ма гӀойла хьо, аьлла цо. Цундела иштта меттехь стаг шен ницкъ кхаьчча, цо хийца дезаш ду. Шен куьйгаца, ницкъ ца кхачахь, шен маттаца. Хийцалуш дацахь хьо цига вахча, хӀума хийцалур долуш дацахь, тӀаккха гӀур вац хьо цига. Дуьххьара бехкам цундела хьо тойне кхайкхича вахар, цигахь и хьарам хӀума ца хилар ду. ШолгӀаниг, хьо кхойкхуш волу стаг, иза ша хаза динехь хила веза иза, то есть цхьа гуччохь къинош лелош хила везаш вац-кх иза. Ламаз дитарца хуьлийла иза, масалан, деш дуьтуш иштта валахь, я къаркъа муьйлуш, зинаш деш иштта хуьлийла иза. Иштта меттехь, цо кхайкхича хьо ца вахча, цхьа маслахьат хир ду-кх цига, масалан, цо кхайкхича хьо ца вахча, хӀара хьенех динарг ца веа ас кхайкхича, дика хӀума дац ас хӀара лелош дерг, Ӏаддита еза ас аьлла, иштта ойла е вахана, масалан, цхьа маслахьат цига хир далахь, гӀур вац хьо тӀаккха. ХӀунда аьлча цунах хьан хуьлуш пайда болан дела. Масалан, хьан цхьа гергара стаг къа деш ву иза, гуччохь даккхий къинош лелош ву иза. Цо кхайкхича хьо ца ваха, хьо ца вахар бахьана ду, ахь и къинош тосу, цундела со вогӀур вац ахь кхайкхинчу аьлла. Цул тӀаьхьа, масалан, хьо и ца вахча, и метта вогӀур ву аьлла, цхьа шанс йо-кх цига, масалан, цхьа маслахьат хир долуш. Иштта меттиг елахь, гӀур вац цига. Амма нагахь санна хьо вахча, ца вахча, кхин цунна бен башха дацахь, тӀаккха ваха мегаш ду. ТӀаккха гӀур ву. КхоалгӀа болу бехкам, иза кхойкхуш волчо хьо билгалваккхар ду, хьенех хьо воьллахь аьлла. Ша олийла цо, я телефон тоьхна олийла цо, я цхьа язйойла цо хьоьга, я цхьа кхечуьнга гӀо хьаолийтийла цо хьоьга иза. Вуьшта, масалан, массо а кхайкхина ву-кх, массо а кхайкхина шуна шайна вола аьлла, иштта хецна дитина далахь иза, тӀаккха хьайна гӀур ву хьо цига, хьайна гӀур вац. Амма хьо билгалваьккхина валахь, хӀара хьенех, минех, хьо а воьллахь, хӀара а воьллахь, дониг воьллахь аьлла, иштта билгалваьккхина валахь, тӀаккха вахар тӀехь ду цига. БоьалгӀа болу бехкам а, хьо кхойкхуш верг бусулба хила веза. Амма и керста стаг валахь хьо кхойкхуш верг, тӀаккха хьуна тӀехь дац цунна жоп далар, цига вахар. ТӀаккха цхьа тӀедоьжна хӀума дац хьуна цига. ПхоьалгӀа болу бехкам а, ша и стаг, масала, хьо кхайкхича цига цхьа бехказло йоцуш хьо хилар. Хьо бехказло йолуш валахь, масала, цомгуш ву хьо, я новкъахь ву хьо, я цига ваха-м цхьа, масала, гӀирс бац, машен яц, хӀума яц, тӀаккха я догӀуш догӀа ду чӀогӀа, я шийла ю, цхьа хенан хӀоттам, масалан, чӀогӀа бу. Иштта цхьа бехказло ялахь, тӀаккха тӀера долуш ду хьуна. ХӀунда аьлча вай бакъо ю сецца яьлла шариӀатехь, правило: لا واجب مع العجز аьлла, гӀорасиз хиларца важиб дац аьлла. Цундела иза тӀера дер ду цунна иштта хьолахь. ЯлхолгӀа болу бехкам а, иза хьо кхайкхар дуьххьара хила дезаш ду цунна тойне. То есть цхьаьзза кхайкхича вахана-кх хьо, юха шолгӀа, кхоалгӀа кхайкхар, цига вахар уже важиб дац хьуна. Иштта хьал ду. ويكره لأهل المروءات والفضائل التسرع إلى إجابة الطعام. ТӀаккха ахӀлул мураат, муьлш бу муруат, то есть муруат. Муруа иза къонахалла бохург ду. Къонахаллин охӀла. То есть къонахаллин охӀла аьлча, кхузахь Ӏелим нах буьйцуш берш муьлш бу? Ӏелим нах, тӀаккха дош лелош болу нах, амирш, тӀаккха дика нах, бусулба нах, уьш, царна нежелательно ду кхайкхинчу яа хӀуманийн сихо яр. То есть дӀакхайкхинчу дӀавахар бохург ду-кх иза. والتسامح بحضور الولائم غير الشرعية. Иштта нежелательно ду царна шариӀат, масалан, тойнаш доцуш долу кхечу хӀуманна, то есть магийна долу, динца долу тойнаш доцуш, вуьш цхьа тайп-тайпана шайн цхьа даарш, маларш, пхьераш ю, цига вахар нежелательно ду цунна боху. ХӀунда? فإنه يورث دناءة. ХӀунда аьлча дӀакхайкхинчу дӀавуьйдуш хилча стага, иза сийсазалла тӀеяхьаш хӀума ду иза боху. وإسقاط الهيبة. ТӀаккха, وإسقاط الهيبة من صدور الناس. Нехан дегнаш чуьра цунна болу ларам, цхьа серьёзность иза дӀаер ю цунна боху. ХӀунда аьлча адам шеца дан, и ма цхьа дӀаэлуш хилчи, мелла а догӀна эвхьаза ма волу и стаг. И цундела боху. Делахь а, цхьаболу Ӏелим наха, Ибн Дакъикъул Ӏийдас аьлла, хӀара Ибн Ӏакъилас аьлла дерг, иза мелла а шегахь хьажар долуш хӀума ду иза. То есть оспоримый момент ю боху цо хӀара. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар нахах гӀолехь верг ву-кх иза. Пайхамар аьлла-кх: «لو دعيت إلى ذراع وكراع لأجبت». То есть Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша кхайкхича, ког, ност, еа, то есть уьстагӀий, ша гӀур ма вара, жоп лур ма дара ша аьлла. Ибн Хьаджар ву боху, хӀокху хьадисехь далил ду Пайхамар хаза гӀиллакх, цунна эсала хилар, скромность. Нехан дегнашна там бар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхайкхинарг, ша кхайкхина цига вахар. ТӀаккха ша кхойкхуш волу хӀума и мел кӀезиг далахь а аьлла. Цундела цхьаболу Ӏелим нах мегар ду аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏакъило аьлла долуш долу иза макрух ду аьлларг, иза цхьа абсолютно массо а хьолехь дац аьлла цара. Иза нагахь санна маца ду боху, тӀаккха цхьа шариӀатехь цхьа хила пайда а боцуш долу хӀуманаш ду, иштта меттехь ду иза аьлла. Иза тойне кхайкхар, цига вахар цу хьокъехь дика дара. Бусулба стаг цомгуш хилча, и волчу хьажа хӀотта вахар. ويستحب للمسلم عيادة أخيه المسلم. Суннат ду бусулба стагана шен бусулба ваша волче хьажа хӀотта вахар, и цомгуш хилча. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «أطعموا الجائع». Мецачунна яа хӀума ло. «وعودوا المريض». Цомгуш верг и волчу хьажа хӀотта гӀо. «وفكوا العاني», йийсар винарг иза маьрша ваккха аьлла. ТӀаккха иштта Пайхамар аьлла, пхи хӀума кхечу бусулба стагана тӀехь ду, шен бусулба вашана тӀехь ду цунна, и пхи хӀуманах хьахийна цо: «وعيادة المريض», цомгуш верг волче хьажа вахар а. ТӀаккха дуьххьара дош дукхахболу Ӏелим наха иза суннат ду аьлла. Цхьаболу Ӏелим наха иза важиб ду аьлла цига вахар. Иза аьллачарах зохӀирияш бу. ТӀаккха иштта Бухари дош ду иза. Цо «باب وجوب عيادة المريض» аьлла шен Сахьихь Бухари чохь далийна, раздел мо ялийна цо. Хьажа хӀотта вахар цомгуш верг волче. Иза важиб ду аьлла дакъа далийна цо. КхоалгӀа долу дош эцу масъала тӀехь, иза фард кифая ду. Цхьаберш бахча, вукхарна тӀера долуш. Иза Ибн Таймияс хаьржина дош ду. وحضور جنازته إذا مات. Иштта суннат ду вахар хьо, и стаг бусулба ваша хьан велчи, и волчу хьажа, и велчи цунна тезете хьо вахар. Цу тезете вахар иза суннат ду. ТӀаккха бусулба стаган, кхечу бусулба стаган хьакъ ду ялх аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Цу ялханна хьахийна, и велча цунна хьо тӀехь вазар. ТӀаккха цундела хьо тезете вахар, иза суннатах ду. Цига тезете стаг вахча хьуна хуьлуш пайда бу цигахь. Цкъа делахь, хьо тезете вахар, и ял ю хьуна хуьлуш, шолгӀа эцу веллачунна ахь доӀа дарца хуьлуш пайда бу цигахь. Иштта шолгӀа болу пайда, эцу веллачунна хьакъ лардо-кх ахь. Цунна хьакъ кхочушдо-кх ахь и веллачул тӀаьхьа. Иштта и шайга бала кхаьчна болуш болу нах, царна хьо вахарца синтем бо-кх ахь, царна доӀа дарца, уьш собаре хиларе кхайкхарца. Иштта, масалан, эцу бала кхаьчна болчу нахана шайн велларг дӀахьуш, каш доккхуш, дӀавуллуш, иштта гӀо дар а хуьлу цигахь. Иштта эцу кешнашка вахарца тергам хьуна хьайна хьан хуьлу-кх цу кешнашка вахарца. Тергам хуьлу хьуна и кешнаш гарца, белла нах гарца, хьо цига верза везаш вуйла хууш. وتعزية أهله, иштта суннат ду, эцу стаг веллачаьрга ахь кадам бар. Кадам бохуш дерг хӀун ду шариӀатехь? حث المصاب على الصبر, шега бала кхаьчнарг и собаре ахь кхайкхар ду. Собаре ахь тӀекхайкхар. Кадам бохург и ду. ДӀа а вай велхар дац зударий санна, царна наоборот собарах воха ву стаг. Кадам хӀун ду? Бала кхаьчнарг собаре тӀекхайкхар. واحتساب الأجر. Деле ял хиларе, сатийсаре тӀекхайкхар. والدعاء للميت بالمغفرة. Веллачунна доӀа дар, Деле гечдар дехарца. وللمصاب بجبر المصيبة. Бала кхаьчначуьнга а, цунна а доӀа дар, Дала цунна и бала дӀаайбойла аьлла доӀа дар. И бу кадам бохург. ДӀа а ван вӀа бохуш велхар дац. Собарах верг, ийманах верг вохо эш, хӀума лелор дац. Иза цхьа а кадам бац. Иза джахилият заманахь лелийна хӀума дуй, бусулба дин далале хьалха лелийна хӀума дуй иза. Динехь мегаш хӀума дац, хьарам хӀума ду. ТӀаккха кадамехь хӀун ала деза аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ кӀант, цуьнан йоӀ кӀант веллачу хенахь, ткъа цо Пайхамаран, Пайхамаран йоӀ ву, цхьа геланчо идира Пайхамаран тӀе, иштта, иштта кӀант кхелхина волахьара хьо аьлла. Пайхамар аьлла: «إن لله ما أخذ وله ما أعطى». АллахӀ Далла ду, цо делларг, цунна ду цо дӀаэцнарг. «وكل شيء عنده بأجل مسمى». ХӀора хӀума цу АллахӀан гергахь хан тоьхна ду. «فلتصبر ولتحتسب». Собаре а хуьлийла и, шен кхаьчна болу балангахь Делера йоле са а туьйсийла цо аьлла. И дешнаш аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏелам наха кадам бечу хенахь муьлха дешнаш лелийча хӀун аьлча гӀоле ду аьлчи, хӀара алар гӀолехь ду боху, Пайхамар ма-аллара. Далла, АллахӀан ду цо делларг, цунна ду цо дӀаэцнарг, хӀора хӀума цунна гергахь хан тоьхна ду-кх. Собаре а хила, кхаьчна болчу бале йоле са а тийса аьлла, и алар. ТӀаккха вуьшта шегахь шорто йолуш хӀума ду иза. АллахӀ Дала гечдойла цунна. ТӀаккха Дала шуна собар лойла, ийман лойла, Дала къинхетам бойла цунах. Шадерг иза, эцу стагана, эцу кадаме вахчина, эцу коьрта деанарг дика долу доӀа иза дар мегаш ду цигахь. Иза шадерг кадам юкъадохуш хӀума ду иза. «ولا بأس بعيادة الذمي». Масалан, керистаг бусулба наха пачхьалкхахь Ӏаш волу. Иза вай бусулбанийн пачхьалкх долуш, дӀахӀоттийна шариӀат долуш, вай шариӀат ахькамаш бухахь Ӏа а волуш, вайн джизья а луш, цхьа зимми керист хилча. И волчу, и цомгуш хилча хьажа хӀотта вахар хӀума дац боху. Иза гӀу аьлла тӀедожош дац, но вахча хьарам дац иза. «وقد عاد النبي صلى الله عليه وسلم يهوديا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажа хӀотта веана жуьгтичунна, цомгуш хилча хенахь. «وقال», цо цуьнга элира: «كيف تجدك يا يهودي؟» Муха хета хьуна, муха каро хьуна хьо, хӀай жуьгти, аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгти волчу вахана, Анас, Бухари чохь деанарг хӀун ду? Пайхамарна гӀуллакх деш цхьа жуьгти вара жима кӀант. Пайхамарна гӀуллакх дора цо. И цомгуш хилчу хенахь Пайхамар и волчу хьажа хӀоттавехира. Пайхамар элира цуьнга: «Аслим, тӀеэца бусулба дин, бусулба дине вола», – аьлла. Цо бусулба дин тӀеэцира цу стага. Бусулба дин тӀеэцира цо. Цундела эццехь гойту вайна кериста цомгуш хилча хьажа хӀоттаван мегаш ду. Цундела Бухарис далийна раздел мо ялийна: «Бабу Ӏиядатил мушрик», аьлла. Мушрик волчу хьажа хӀоттавахар, то есть цомгуш хилча. Цундела, нагахь санна къаьстина, масалан, хьо вахча, бусулба дине варе, хьо бусулба дине кхайкхича цо ойла яре, тӀаккха цхьа бала кхаьчча, адамо мелла а ойла ма яй, шега цхьа бала кхаьчча, халонгахь волчу хенахь бусулба динна а ша вала везаш герга вуй хууш а, иштта хьал долчу хенахь, цига вахар хӀума дац, мелхо и бусулба дине кхайкхар цига вахана дика хир ду. Цу тӀехь дерзор ду вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.